E hurō ana a Ngāti Kauwhata kua tohua tētahi ō rātou uri a Awerangi Jury ki te poari o te Ohu Hauora Māori hou. He ohu mana nui tēnei, ā, e mōhio pū ana te iwi ka whai hua te poari o te ohu nei i ngā mōhiotanga me ngā mātauranga o Jury. Anei rā a Te Ōkiwa McLean. E noho ana i te whakaiti i te piki tūranga o tō rāua uri. Awerangi has been been raised in in the environment and that shows through in the work that she does. Kei te pōhiritia e Ngāti Kauwhata te tūtanga o te Manatū Hauora Māori hou, he whati atu i tēnei pūnaha kua roa e tāmi ana i te Māori. This is ground breaking, it's exciting that we are now being allowed to to have our say at the forefront. Koinei katoa ngā mema e waru o te kāhui nei ka mahi ngātahi kia Hauora Aotearoa ki te rapa rautaki e toitū ai te hauora Māori haere ake nei. Engari kei raro tonu ngā tatauranga kano ārai kōwheori e haere ana mō te Māori, nā runga i te kore mōhio me ngā ariā hihira. Ko te mea nui o te ao Māori ko te whakapapa. Tirohia ki te whakapapa o te hunga e kōrero nei wēnei kōrero. Ko ngā tohunga ka kitea nei e au, ko Doctor Mataroria Lyndon, ko Doctor Anthony Jordan, he whakapapa Māori tā rāua. He whakapapa kei roto i te ao hauora tā rāua. Ana he tohunga ki roto i ngā mahi. Ko tāku atu ki te iwi katoa, tena, Whakarongo atu ki aua tohunga. Heoi, he pēhea nei ngā whakaaro o te tūmatanui? It'll help by getting the Māori on board more, I'd say, eh? Well, you can't segregate the public. Surely the system currently isn't working the best it could, so a separate system um, is certainly worth a go. So if you want to segregate the public, then do it privately, don't do it with public funds. Fine by me, it's all good. Because next thing you know, you'll be wanting Chinese hospitals and Samoan hospitals. You know, just doesn't seem right. Ā, ko ngā whakaaro o te hapori kāore he aha ki te iwi nei. We're really excited by the opportunity to grow our own, to to self-determine and really to to shape our health and well-being in the way that we understand it. Eke ana te kōrero amohia ake te ora o te iwi. Te Okiwa McLean, Te Karere.